Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei hu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Chungin Chungs Television zaucna bammei guay tei thuanc riu e. Asei Duiluangbu zaeng akhat gatnei timik tuang local daily newspaper gaanvsaekc tuang kabi swmei chammei guayna khang pa ndauhlou ni. Cham tam patna bammei gay khang thuanc liu phauhmei. Reyliangmei khou Gaanphiu Mail khatni Tamenglong Times khou kumna hylou e. Manipur Bharat Scouts and Guides Tamenglong District Association rui ruhna padeih tangmei District Testing Summer Camp Don Bosco Higher Secondary khou tat kei kan the. Kamung khou tei Scouts chuihna chanei khatni Guides ruhna tachat kathan lagut ta kan the. Dawlanung Sunday neilou thuan Imphal West District, Imphal River asei dawna inaugurate swlou kanmei pum bau kei kan the. Khoutei puat phungmei truck akhat ni thowkan pakhan sw kharuina bau kei kan the. Driver ni thei kan the twna Gaanphiu Mail khou hylou e. Village Volunteers kailuang rigamei nunc ta nim khang taanv sinthauna bammei lungc khou ntaimeipui nunc rui pian makmei ndauhna Awang Sekmai khou rui Nongthombam area nganvna rally tat kei kan the. World Meitei Council rui Prime Minister Narendra Modi khang Saturday nungc tei che hina Manipur guangna chuzaenghmei phungc guang dat khang taanv sinthaulou du khang zaenghuay kan the. British colonial ganv khou kasiamhlou kanmei Indian Penal Code, Code of Criminal Procedure khatni Indian Evidence Act guay hei kalai gei kan the. Naga People's Organisation tuang Information and Publicity Wing rui Senapati khou combing operation sw nuh mak ge twna sa kan the. Madhya Pradesh mei Upendra Dwivedi rui Indian Army Chief kathan phungc kan the. Gaza Strip khou Israeli rui attack ta kei khou rui khwang chui padeih lungc khou Palestinian gaanv rikdei mbuna thei kan the, kumna gaanv pheynei chuina padeih rui kabiu bam e twna health authorities rui tithay kan the. US tuang presidential debate nai kanmei khou tei atau President phungna bammei Joe Biden le former President Donald Trump kanei akhiampui ganv khou Biden tuang performance hei sihak rap tina Democratic Party candidate nomination kakhang tidat mak puni the twna sa kan the. Kabang ta keimei swna meic guayna sports tuang cham ni thei chamlou khou. Euro Cup 2024 tuang round of 16 match padeih tali tang kanmei khou Spain, Germany, England khatni Switzerland rui quarter finals ku kan the. Dawlanungc tuang first match khou England khatni Slovakia talipui ganv khou England ruina goal kanei chana ngam kan the, kumna second match khou Spain khatni Georgia rui talipui ganv khou Spain ruina goal padeih chalouna ngam kan the. Aniu zimang tuang match 9:30 PM khou France khatni Belgium rui tali puni. Second match khou 12:30 AM khou Portugal khatni Slovenia rui tali puni. Khamei swna meic guayna khang weather report hei ni pa ndauhlou ni. IMD rui tingneih lam khou dinc kasuak pat kanmei cham khou North East India tuang kabam azuh khou Sunday khou rui thau da tingmik padeih panguh tingriuna khatni duidai bam nuh e twna sa pat kan the. Asei tuang kabi swmei cham tu how kring ngalou the, zaucna bammei guay ta thuanc ku the.